Flying kiss. Flying kiss. Wow! Flying kiss. Wow! Flying kiss. Ay! Unbox kami ti regalo. Mag-unbox kami. From Tita and Tito Jelad and Jan Jan. Dan. Nak, buksan na. Wow! Ang ganda oh. Hairband. Wow! Tsaka, Barbie! Yay! May Barbie na. Yan. Wow. Uy, ang dami naman nito. Kanino to? Wala, walang pangalan ah. Walang pangalan. Wow! Yung pagsulatan. Oh. Uy! Ano? Wow! Ay, naglikaw-likaw to. Oh, meron pa? Sanrio! To, Jelicia from Ninang Trixie. Ay, shoes! Kaya pala tinatanong niya kung anong size ni Jelicia. Ayun, oh. Salamat, Ninang Trixie. Oh. From Ninang, sino to? Friendly Cute. Sino to? Yun yan? Si ate. Ala, hindi ata nabigyan ng token yun. Ah. Wow, ang cute naman. Ay, ang laki. Oh, may susuot niya ito pag laki niya. Yes, may susuot mo ito. To Jelicia from Ninang Ginang. Wow. Uy. Wow, my numbers. My, wow. My shape. Ay. Oh, meron pa na. Wow. Oh, ang cute naman nito. Wow, sombrero. Isa nga. Wow. Wow, ang cute ng damit eh. May ribbon siya sa likod. Thank you, Tita Gina. Ninong Dwight. Dwight? Dwight. Ano to? Doctor. Ayan o, doctor set. Eh, isa nga, doctor set yan o. Ang dami ng laruan. Oh, may damit pa. Shein. Charot. Ano to? Ang sexy oh. Ang cute naman. Thank you, Ninong Dwight. Ito. Ang ganda ng ano, balot. Kanino ba to? From Ninong Mark Mangrubang to Jelicia. Ayan. Wow. What's this? Wow. What's this? Oh, ang ganda. Wow, just. Wow, ang ganda. Ang ganda. Thank you. Thank you, Ninong. Ninong Ayan. Ito pa. To Jelicia from Inang Leti. Uy, shit, may cash. Ada kwarta. May pera. May pera. 500 to Jelicia. Wow. Wow. Thank you, Inang. Ay, meron pa. Meron pa. To Jelicia from Ate Crystal. Meron pa pala. Ayun, meron pa. Kala ko wala na. May short. Short, dami ah. Ang cute naman. Ang cute, partner siya. Wow. Thank you, Ate Crystal. To Jelicia from Tita Grace. Ay, ang cute. Ang cute na naman. Shoes. Thank you, Tita na. Ah, meron pa. Pa. From Ninong Jackie to Jelicia. Nakita ko? Sino? Di ko naman kasi alam yung mga pangalan. Di mo naman pinakikilala kasi. Uy. Ay, ang cute. Ang galing nila mamili ng mga damit. Mga ninong-ninang. Thank you, Ninang.
Ay, ninong pala. Wala na, anak. Wala na. Ay, meron pa. Diyos ko, meron pa pala. Ito. Oh, from Ninang Jonah to Jelicia. Ninang Jonah. Wow. Wow, ano to? Uy. Uy. May mga hairpin. Ang cute. Ay, nagkakasgam. Ah. Thank you, Ninang Jonah. Yan, marami pa tayong ampaw. Yan. Salamat po sa cash. Nay, akay. Pinagitin na damot dun. Hi, Jelicia. Hi. Flying kiss. Kiss that. Flying kiss that. Flying kiss that. Flying kiss mama. Hey. Sino to dito? Ay. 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 Laro